Partagez l'élève-tsika beka fanamatsika mahita en direct aty. Tapaka l'élève teo de lany crédit. Partagez l'élève. Partagez l'élève. Za zany efa commence azo lazaigny hoe somary efa hiala amin'ny Facebook ty za. Satria ino le antony ilako amin'ny Facebook ty, na volany crédit na volana ka agnatin'ny compte-naka efa lany na dio tanteraka niany ty. Za zay hoe avy nivanga crédit taminay amin'ny vola lany na dio. Olo mandefa western efa tsisy tsony. Olo magnome cadeau amin'ny western efa tsisy tsony na dio vola na dio raha jiaby. Donc izy kofa tsisy en direct aza mifagnometsigna atsika fa eza naly tsarita samy miainagna amin'ny fiainagna anazy satria lany raha jiaby lany crédit mboana anaovagna forfait ny en direct ty mba hividividiana aminay amin'ny vola tsisy tsony eo atapaka zegny satria lany forfait ko. Partageo le en direct za partageo satria namatsika jiaby zay ty mety magaga hoe eza moa naly karaha tapaka leve. Partageo leve, partageo. Partageo le en direct. Partageo le leve. Oui, prisla mbola mitady za ma chérie, mbola mitady. Partageo. Toizatsika amizay le en direct atsika teo. Anao za izy ko mbola fitiavagna mbola samby gêne karaha io nata magnome relation durable jusqu'à l'infini anao. Anao nata magnome relation durable jusqu'à l'infini anao. Non, je disparte tsy zany zegny fa i crédit lany. Tsisy olo sabotage za teo crédit naka lany vola, lany crédit za efa tsy commence tsisy tsony. Efa tsisy mpagnome western, tsisy mpagnome orange money, tsisy peu importe. Toizatsika l'élève teo. Toizatsika l'élève teo. De anao za nata magnome relation to karakory amin'ny viavy na amin'ny lehilahy zany. Vidinanao iPhone 13 Pro Max, izy vidinanao iPhone 12, izy vidinanao tragno, izy vidinanao ino izy. Io lehilahy re tsara ma-accepte, tsara mankafy raha tsara vitantegna. Oui, je disparte, oui chérie. Alefako aminao veo. Mandefasa MP anao. Toizako jijy. Anareo tantaraiko raha anareo. Fiainagna anao si be. Fiainagna anao si be. Koranganaka ty la vérité, fiainagna anao si be kagny. Karakory fiainagna anao si be. Tsy makaratsy tany nipitrahako nandritra ny firy-taogno za fa zava-misy aposako eto. Anao si be zany anisan'ny toeragna tegna ahitagna tsy hoe ahitagna makorely fa ahitagna jombilo. Ary aveo anao si be kagny antegna mirôdy vazaha efa amin'olo zany efa karazan-draha hoe fiainagna fogna ny mandeha mirôdy zany. Karaha ataontsika hoe fiainagna fogna zany mandeha anao si be akagny. Ohatra hoe ataontsika hoe par exemple atsika za zay tina ohatra hoe raha ohatra za amin'ny taninaka, za mpianatra. Za mandeha magnano makorely, za mandeha mirôdy vazaha, za amin'ny taninaka misy olo mivôlagna zao hoe igny naly igny koa koetra izy igny koa magnano janjanjanjanjanjanogno naly igny zao. Raha ohatra zaha
mipetraka atamy toeragna raiky mbola tsy hoe tsy mivoatra fa amy toeragna raiky be critique. Fa anao koa mipetraka anao si be kagny anao na mandeha mirôdy anao na mandeha magninonao tsisy olo mivolagna anao satria firodiagna zany amy taninao si be karaha fa karazan-draha hoe raha efa fitadiavam-bola naturel amin'ologno. Ino amizay matetiky le lehilahy kagny no misy olo plasin'ny viavy. Le lehilahy kagny no misy olo plasin'ny vaiavy. Ohatra ataontsika hoe mankory mataon'le vaiavy misy olo plasin'le lehilahy mamety tany anao zany hoe mankory. Amin'ny andrahaligny le vaiavy mandeha mirôdy, le lehilahy ndraiky mipetraka an-tragno akao. Amin'ny mantsagna le vehivavy mandry, le lehilahy manasika kapila, mahandro vary, mandeha magnanino, mandeha mantsaka, mandeha magnadio tragno, mandeha magnano sy ny tariny. Tonga amin'ny aligny vaiavy ty mandeha magnano koetra izy, marandraigny izy mifoha mipetraka izy, le lehilahy zany au lieu tokony le vaiavy zany mandeha hoe femme foyer, nanjary lehilahy no homme foyer, hoe lehilahy no midoko agnatin'ny tragno. Karaha zany zany fiaignana anao si be kagny. Kanefa ndraiky misy ny sasany tsy olo jiaby, misy ny sasany ndraiky vaiavy ty zany manambady vazaha fa matetiky baka la plupart an'olo sasany raha manambady vazaha fogna izy fa i vazaha iarasany tsy gonazy, i vazaha iarasany io tsy miady amy fônazy fa juste karazan-draha hoe noho izy ty hiala amy fijaliagna, ty hiala amy pauvreté, ty hiala amy fantragna izy miaccepta izy miaraka amy vazaha io. Izy amizay koa fa miaccepta miaraka amy vazaha io amizay, après ohatra ataontsika hoe vazaha io manambady izy vady an-tragno, fa matetiky zany misy vazaha mipetraka andafy parapavitanao passeport, parapavitanao taratasy, aty Madagasikara aty le vaiavy io magnotoka maximum izy. Ino aminjay ataony sasany? Anao mbaraka anao vazaha ty fa magnome volanao, miantoko tragno hébergementanao. Ohatra ataontsika hoe vazaha ty manana hôtel maventy, anao fa atao responsabilité ny hôtel igny, anao fa karakaraigny amin'ny hôtel igny. Vaiavy amin'izany la plupart anjare vaiavy jeune, tsy vaiavy matoe, tsy vaiavy vaiavy matanjaka amin'ny angovinazy. Ino amin'izay ataonjare ve? Lasa zare mandeha mitady hoe azovy lehilahy tokony andeha nifako volanaka. Izy avy amin'izay koa fa mahavoatsy ray ataontsika hoe lehilahy jeune izy, lehilahy bogos mifantatra, matetiky baka matetiky zany vazaha, matetiky zany viavy gasy mizaha lehilahy ronjany izy, lehilahy be détente izy, mahafaka misoulever izy tsara, mahafaka magnome fafitaretagna azy. Lehilahy costaud le nono ambarakanao masaky vakitreka karaha mofo bol igny nononazy, fatitra. Lehilahy hoe costaud zany. Izare ave koa fa mizaha lehilahy costaud, zany mahatonga za mivolagna aminareo, nata lehilahy taonao ino, nata lehilahy tambezinao vola tragno araiky, tsy tambagna lehilahy tsy ampirafy zany izy koa mbola agnano azy, izy koa tsy agnajategna anazy izy. Izy amizay koa fa izy amizay koa fa magnano mitady lehilahy fatapatitra igny, draguegny lehilahy fatapatitra igny ave. Lehilahy fatapatitra igny ave koa fa draguegny, lehilahy fatapatitra igny ave koa fa draguegny, ifegny hébergementonazy, ifegny tragnonazy, zay zavatra tiany jiaby vidigny, zay zavatra ilainy jiaby vidigny. Amezagna raha mahafapo azy, hoe tambezigny, vidianana iPhone 12, vidianana agnamboarana, ividianana bajaj, ividianana ino, andesigny mandeha mitady vola. Raha jiaby regny koa fa hazony lehilahy ty, lasa izy avy agny mandeha mitsakaroka tovavy madiniky safidiny fônazy regny izy. Matetika ane raha iarasan'olo agnatin'ny raha iarasan'olo amin'ny mama sauce, matetika ane
raha iarasan'olo amin'ny mamasôsy matetika ao tsy hoe ao fitiavagna fa ao koa ny te anjary malaky, ao koa ny te anjary tampoko. Karaha zegny koa ataon'ny vazaha. Hitanare raha hitako tamina fiainana zany nampiafatra zaho. Zay ndraiky vadiko tamizay fotoagna zay za nandeha taminazy tany, za nandrinandry tambony tratranazy, za maregny tsy vadiko monko fa sipako. Olo vady zany olo fa vita mariage, olo fa vita fomba, pardon, olo fa vita fomba fa za ndraiky izy tsy vita fomba. Tsisy andrany mampavita mariage zay. Za tamizay nandeha taminazy tany, ino rô nivolagn'ny lehilahy ty? Ia, anao ndraiky zao izy, anao koa tsy andefa vola aminakà anao, aza magnantsokantso za, aza mikatsikatsiky za, aza mandeha mitady za. Fa anao ndraiky izy lehilahy io, koa raha ohatra anao mandefa vola aminakà, milamigny koragnatsika. Anao koa mandefa vola aminakà, milamigny fitiavantsika. Fa izy koa tsy alefa anao vola zany, anao tsy mety mahita za faly aminao na excuse nazy drako fa excuse bancale, excuse banal, excuse tsisy dikany. Anao zay ty zany, na za koa ataony lehilahy karaha zany za niany fa izy tipako satria inona itipako azy efa nafosany za eky fa anao tsy tiako fa volanao fo tiako. Zany fogna raha tavela tokony nivolagniny vavany. Za karaha tsy mahita comment. Za karaha tsy mahita commentaire tapahako levy ty anareo koa fa tsy hagnano commentaire za hialy anareo koa fa tsy hagnano commentaire za hiala awô. Za tsy nikaramen'olo tamin'ny Facebook ty kato magnanaova levy. Awô. Niny sasa zany masiny mizafo izy tsy mamaly commentaire. Ah oui ma belle, oui Prince Lara. Toizako amizay le levy. Non za tsy hoe manambola fa misy olo miaraka amintegna par relation ohatra hoe matimatitro kely karaha igny. De anao ozy lehilahy taminazy fa tsy taminaha. Zany tsy mahazonondraha koa olo sasany. Ozy lehilahy taminazy na le ny vaiavy raha avy teny publieny tamin'ny Facebook tao. Za tamin'ny olo koa magnano raha karazany aminakao za miala eo za, sitrany za miala. Lehilahy karaha zany toetran'ny lehilahy gasy motroka re. Misy lehilahy gasy re tegna grave foire karaha ty. Ewa marigny ndraiky ozy anao isy koto. Drako misy toetry lehilahy reto. Za niany ty tsy eka mbona hagnano fiainana tsara taminay tato. Avy tato vahiny fondro karaha ty. Tsy possible drako hoe hafa fiainana mba misy cotisation quota.
magnino ma anareo am'lela agnatin'ny Facebook ty kato izy kofa olo mivolagna non bloquenareo. Za zany tegna misy toetrany lehilahy zany tegna magagaza amin'ny Facebook ty. Ohatra izy nidragy anao izy. Anao amizay nivolagna hoe za tsy hiaraka aminao, za fa misy olo tiagna, za fa magnano zanozanogno. Olie mba izy tokony volagna vavanazy hoe za kony ko magnano karaha zegny andrasako fo anao. Tsy vitanareo lehilahy mivolagna zany aminay. Anareo kofa manjengy viavy manomboka maraindraigny kofa viavy igny magnano tsy maefa aminareo. Anareo efa karaha io edy ataonareo gaga ino madrako problème ty. Hitanao hoe misy lehilahy rasta zay. Lehilahy ty dila mafaiky soranazy, mafaiky vatagnanazy, mafaiky bangalanazy, tout est mafaiky aby. Izy amizay ndraindraiky za tsara mangataka amizany, za miconnecte karaha ty alefa ny sarany latikanazy amin'io karaha pinjy. De izy amizay mandefa zo, za edy gaga ino ma za sarany raha karaha ty. Oza igny. Avy amizay mandefa tarenazy izy adrako, sora ty. Za gaga mba sora ino sora ty wa za. Za amizay izy mandefa zy de za amizay nisy momo satria izy tsy mety vita za amizany message-nazy fa karaha gazety tsisy valiako na raiky. Ino amizay za un jour za nivolagna. Sa ozy mety mankany aminao, sa ty hitanao, sa zao. Zay amin'ny olo tsara nifagnome rendez-vous, zay amin'ny olo tsara nifampikatsika, za amin'ny olo tsy mamaly message-nazy. De za amizay nivolagna taminazy, hitanao za taminazy tsy malegny anao fa anao za taminazy ndao mitady olo hafa fa anao ndraiky za impossible. On ne marchera jamais za. Igny fo tsy tiany. Raha ohatran'izany za hiala direct ny bloqueny za. Hitanareo karaha zany. Tantareko karaha nareo izy io tsy vandy zay maharitry vadinandrina io. Misy vaiavy zay oretry mbola mpiara-mianatra izy, lehilahy ty fa mankatia izy jusque agnatin'ny lionazy agny fitiavan'ny lehilahy ty izy. Izy kofa mankatia lehilahy, lehilahy ty mankatia le vaiavy io. À chaque fois le vaiavy ty lehilahy ty manjengy izy, viavy ty tsara magniky, vaiavy ty tsara magnano, viavy ty mampifila feky, mampiangotro zany. De izy kofa nampiangotro tamizany de un jour lehilahy ty avy teny nivolagna taminazy hoe tsy haiko izy lehilahy ty karakory ataoko ampababo fono aminaka fa za ndraiky izy raha ohatra anao izy lehilahy misy problème tadidio fa miamby anao aketo fogna za izy lehilahy ty antagnandroa anao ko ohatra hoe vogno hiaraka amina. Nandeha ataontsika hoe nanjengy rehetra 1998 izy nanjengy azy jusqu'à nandeha 2005. Non, nandeha 98 ka nandeha ka 99, nandeha 2000, nandeha 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 nazon'le vaiavy.